Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada petang ini dapat kita meneruskan lagi kuliah fardu ain untuk terutamanya bagi staf atau kaki tangan di SAR dan juga tadi kaum Al Hidayah dan seterusnya, keluarga lah dan sahabat handai dan Salimah, dan juga Salimah yang sama-sama turut bersama kuliah kita pada malam ini. Jadi insyaallah saya akan teruskan lagi, yaitu kuliah kita yang bertajuk pembatal syahadah, mana pada sebelum ini telah pun kita bahaskan, saya rasa ada 3 sudah sebelum ini. Jadi saya ulang semula, yaitu berdasarkan kitab yang disusun oleh ulama ataupun yang kebanyakan para ulama mengatakan inilah yang terbesar, walaupun pembatal syahadah ini ada banyak lagi lah, sebenarnya sangat banyak, cuma ini di antara yang terbesar. Yaitu yang pertama yang telah kita sebutkan sebelum ini, yaitu asyirku fi ibadatillah, yaitu mensyirikkan Allah di dalam beribadah. Okey, melakukan kesyirikan di dalam beribadah kepada Allah. Di dalam kita beribadah kepada Allah, maksudnya kita apa-apa juga bentuk ibadah yang mana ianya khusus untuk Allah tapi kita tujukan untuk selain Allah, maka itulah yang dinamakan sebagai syirik. Dan syirik itu adalah syirik akbar, syirik yang besar yang boleh membatalkan keislaman. Okay? Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa syirik dan mengampuni dosa di bawahnya bagi siapa yang dikehendakinya. Selain dari dosa syirik Allah ampunkan, tetapi dosa syirik Allah tidak ampunkan. Bahkan Allah juga berfirman bahawa la in asyrakta la yahbatanna amaluka. Jika engkau melakukan kesyirikan, nescaya ia akan membatalkan seluruh amalan kamu. Wala takunanna minal khasirin, dan kamu sungguh termasuk dari kalangan orang-orang yang rugi. Contoh yang dibawakan oleh para ulama di antaranya adalah menyembelih untuk selain Allah. Menyembelih untuk selain Allah, maka hukumnya syirik, syirik besar lah. Okay? Yang kedua, pembatal kesyirikan adalah man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita yad'uhum wa yas'aluhum syafa'ah wa yatawakkalu 'alaihim kafara ijma'an. Yaitu siapa yang menjadikan di antaranya dan juga Allah, di antaranya dan juga Allah, wasa'ita, itu ada perantara wa yad'uhum, mereka berdoa kepada perantara tersebut, wa yas'aluhumus syafa'ah, mereka meminta kepada kepada wasilahnya itu, perantaranya itu sebagai satu bentuk syafaat, mereka minta syafaat, dan mereka bertawakal, mereka berserah diri kepada perantara tersebut. Okay? Maksudnya apa? Dia minta kepada Allah, tapi ada orang tengah yang tidak sepatutnya menjadi orang tengah lah, maksudnya yang tidak dibenarkan, seperti meminta kepada patung-patung berhala, meminta kepada kubur-kubur, okay?
yaitu orang soleh yang telah meninggal dunia, siapa jua, ataupun pokok-pokok dan seterusnya. Yang mana sebagaimana keyakinan orang-orang kaum musyrikin dahulu, mereka beranggapan bahwa patung-patung berhala itu bukan itu Tuhan, tapi Tuhan adalah yang menciptakan dirinya. Cuma mereka jadikan patung-patung berhala sebagai perantara. Yang mana kita telah sebutkan di antara dalilnya surah Az-Zumar ayat 3. Orang-orang kafir berkata, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa." Tidaklah kami menyembah mereka melainkan agar mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Ini adalah ucapan kata-kata orang-orang kafir musyrikin yang dirakamkan di dalam Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana mereka mengatakan bahwa mereka bukan sembah patung berhala kerana patung berhala itu Tuhan, tidak, tapi kerana mereka beranggapan bahwa patung-patung berhala itu yang merupakan orang soleh yang telah meninggal dunia mampu mendekatkan mereka kepada Allah. Dan dalam dalil yang lain, dalam surah Yunus ayat 18, sama juga kata orang-orang kafir musyrikin, wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallah. Mereka berkata, mereka ini, maksudnya apa? Patung-patung berhala ini, syufa'auna adalah sebagai pemberi syafaat kepada kami, 'indallah, di sisi Allah. Jadi orang-orang kafir musyrikin dahulu, mereka menyembah berhala bukan kerana berhala itu Tuhan, tidak. Walaupun ada juga, mungkin ada di kalangan orang-orang kafir yang beranggapan Tuhan lah. Itu memang sudah teruklah dia punya sesat dia, kan, ataupun kekafiran dia. Tetapi kebanyakan orang-orang kafir musyrikin dahulu, mereka tahu Allah yang mencipta mereka adalah Allah. Sebagaimana Allah berfirman, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah." Kalau engkau bertanya kepada mereka siapakah yang mencipta langit dan bumi, maka mereka berkata Allah lah yang cipta. Tetapi dalam mereka beribadah, maka mereka meminta, mereka berdoa, memohon pertolongan daripada patung-patung berhala. Sebagai apa? Sebagai syafaat. Inilah yang dikatakan sebagai meminta wasilah, meminta kepada menjadikan perantara antara dirinya dan juga antara Allah. Dan dia bertawakal, dia beranggapan bahwa dia punya wasilah itu boleh menyampaikan hajatnya, maka ini termasuk pembatal syahadah. Yang ketiga, man lam yukaffiril musyrikin aw syakka fi kufrihim aw sahha madhhabahum kafar. Siapa yang tidak mengkafirkan orang-orang musyrikin ataupun ragu terhadap kekafiran mereka ataupun membenarkan keyakinan mereka, maka juga menyebabkan terbatal syahadah. Siapa yang tidak kafirkan orang musyrikin, maksudnya orang yang memang jelas-jelas kafir lah. Orang musyrikin, orang yang menyembah berhala, orang-orang kafir musyrikin dahulu. Atau dia ragu akan kekufuran mereka. Dia kata mereka ni mungkin tidak juga kafir, macam gitulah. Dia ragu, itu pun sama. Iyalah. Iya, sama, itu juga membatalkan syahadah mereka. Orang liberal, suatu liberal ni yang mengatakan semua agama adalah sama, maka dengan sendirinya keislaman mereka terbatal. Jadi bahaya Islam liberal ni, orang yang kata semua agama adalah sama, hakikatnya dia telah terkeluar dari agama Islam sebenarnya. Tapi tidaklah, maksudnya untuk menghukumi orang tertentu bila memang maksudnya kalau ada kita nampak orang begitu, kalaupun memanglah jelas mereka ni telah terkeluar, tapi janganlah kita pergi sebut-sebut yang dia tu oi kafir contohnya begitu. Tidak, kita usaha, kita bagi nasihat dia, kita berharap agar dia kembali kepada jalan yang benar, kan? Tidaklah maksudnya tuduh ataupun gelaran kafir ni, mengatakan orang kafir ni bukan sewenang-wenangnya boleh kita sebut begitu-begitu saja, kan? Dan kalau orang tu memang dia jelas dia telah tersesat, maka, dan kalau kita tanya dia pun, dia memang mengaku Islam, saya Islam. Cuma saya bilang yang agama lain pun betul juga ada kata. Jadi kita pun kena begitu. Pemikiran dia, keyakinan dia begini, sebenarnya boleh mengeluarkan dia dari Islam. Tidak boleh mengatakan semua agama adalah sama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi.
Islam itulah yang tertinggi, tiada yang tertinggi dari Islam. Kemudian Allah berfirman, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala min." Siapa yang cari agama selain Islam maka tidak diterima. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diterima di sisi Allah hanya Islam. Kadang-kadang ada orang, dia ada syubhat, dia ada kekeliruannya. Kenapa dia kata semua agama sama? Sebab mungkin adalah orang-orang yang dia ikut, yang dia pernah dengar ceramah-ceramah kan, daripada orang-orang liberal juga, yang mana mereka ni sebenarnya terpengaruh dengan orang-orang orientalis kan. Hujah-hujah mereka guna ni ambil dari orientalis, orang-orang yang membenci Islam. Dia mau supaya supaya agama dia orang pun diterima. Akhirnya dia sebutlah, kita ni sama-sama beriman pada Allah, sama-sama terima semua nabi Adam, Nabi Idris. Jadi kalau ikut sama saja kan. Jadi kalau dia fikir begitu, dia bilang betul juga. Kenapa mau beza-bezakan? Jadi dia ada syubhat di situ. Kita perlu jelaskan, kita perlu beritahu bahawa agama contoh Yahudi, walaupun mereka asal Yahudi ataupun agama yang mengikuti Nabi Musa, memang mereka ni Islam asalnya. Tetapi dalam kitab mereka sendiri, dalam Taurat mengatakan bahawa ada Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad. Begitu juga dengan Nabi Isa. Di dalam kitab mereka sendiri mengatakan ada Nabi akhir zaman nanti yang bernama Ahmad. Jadi sebenarnya ajaran mereka sendiri sebenarnya sudah menjelaskan bahawa ada Nabi lagi, yaitu Nabi yang terakhir. Jadi sebetulnya agama yang diterima di sisi Allah hanya Islam. Dia bilang, Allah ndak aci, kenapa mau begitu juga? Dan memang sudah begitu aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menginginkan begitu, maka wajib kita ikuti. Dan dalil bukti-bukti semua telah jelas tersedia ada. Okay? Jadi kalau kita jumpa orang begini, memanglah kalau dari segi keyakinan betul dia terkeluar dari Islam kalau ada orang Islam liberal. Tapi sebenarnya liberal ini ada dua bentuk lah. Ada satu liberal yang parah, maksudnya teruk lah, macam dia kata semua agama adalah sama. Ini yang memang menyebabkan ataupun boleh menyebabkan mereka ni sebenarnya gugur keislaman mereka. Ada lagi yang kedua, yang mana mereka ni liberal, tapi liberal bukan dari segi dia kata agama sama, tidak. Dia kata agama Islam yang terbaik, tapi agama-agama lain juga bagus. Contohnya begitu. Okay? Agama yang lain juga sama-sama sebenarnya datang dari Allah. Memang betul. Tapi sebenarnya agama yang lain semua ada mengisyaratkan bahawa akan ada nabi yang terakhir, penutup bagi segala nabi. Kalau siapa yang biasa dengar ceramah Zakir Naik kan, dia tahulah tu ada hujah tentang Nabi Muhammad dalam kitab, bukan saja dalam kitab Taurat dan juga Injil, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Dia boleh bawa dalam kitab Hindu kan, pun ada ramalan tentang adanya Nabi Muhammad. Pun boleh ada, dia boleh cari, itu hasil dia orang punya kajian lah. Bukan kajian dia sebenarnya, kajian orang dulu-dulu, lagi lama sudah. Mereka hanya ikut saja. Cuma tinggal baca, ada tulisan-tulisan ataupun ulama-ulama dahulu yang sudah bukukan tentang kemungkinan ayat tersebut merujuk kepada Nabi akhir zaman. Jadi mereka bentangkan semula untuk dengan cara yang lebih mudah lah. Alhamdulillah, hasil dakwah Dr. Zakir Naik dan juga yang macam itulah, yang dakwah perbandingan agama ni banyak di Amerika, banyak di British banyak. Mereka ni dia panggil corner speaker corner ke apa, saya pun ingat lah. Dia orang selalu berdakwah di tepi-tepi jalan kan, terutamanya di Hyde Park. Dia orang selalu buat, dia di sana ada tempat yang terbuka yang mana siapapun bebas bercakap. Orang Kristian bebas bercakap, orang Yahudi bebas cakap, bahkan orang Syiah pun ada di sana, Islam pun ada. Okay? Jadi mereka berdakwah di sana lah, dan alhamdulillah banyak orang masuk Islam daripada dakwah mereka di sana. Okay? Jadi kita kembali balik yang ketiga tadi, tidak mengkafirkan orang yang kafir, maksudnya orang yang memang jelas kafir lah. Okay? Yang saya tidak baca lagi dalil dia untuk kita mempercepatkan. Hari ini kita masuk yang keempat, iaitulah
kata ulama, ar-rabi'u man i'taqada anna ghaira hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi wa anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi kalladzina yufaddiluna hukma at-tawaghit ala hukmihi fahuwa kafir. Okay, yang keempatnya adalah siapa yang meyakini bahawa selain petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih sempurna, akmal. Akmal ni apa? Lebih sempurna. Okey, ada orang nama akmal, akmal artinya paling sempurna, kan? Jadi siapa yang meyakini bahawa selain dari petunjuk Nabi, akmal, lebih sempurna, min hadihi, daripada petunjuk Nabi, wa anna hukma ghairihi, ataupun selain hukum Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata ahsan, lebih baik, min hukmi, daripada hukum Nabi atau hukum Allah, kalladzina yufaddiluna hukma at-tawaghit, seperti mana orang-orang yang mengutamakan hukum taghut. Hukum taghut, hukum taghut ni hukum selain Islam lah, ala hukmihi, berbanding hukum Nabi, hukum yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Fahuwa kafir, kata para ulama, maka itu juga menyebabkan terkeluar dari Islam ataupun membatalkan syahadahnya. Okey, siapa yang meyakini, dia kata siapa yang meyakini bahawa selain petunjuk Nabi lebih sempurna dari petunjuk Nabi. Ini berdasarkan antara dalil-dalilnya adalah yang menunjukkan bahawa petunjuk Nabi atau ajaran Islam adalah ajaran yang paling sempurna, adalah berdasarkan suratul Maidah ayat 3. Allah berfirman, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu, dan aku telah cukupkan nikmatku ke atas kamu, dan aku telah redha Islam itu adalah agama bagi kamu. Surah Al-Maidah surah kelima ayat 3. Okey, al-yawma, pada hari ini, akmaltu, telah aku sempurnakan, lakum, bagi kamu, dinakum, agama kamu. Allah kata bahawa hari ini, maksudnya hari waktu bila ni? Ayat ni turun ketika Nabi SAW melaksanakan haji wada', haji terakhirlah. Maksudnya memang Nabi buat haji sekali, dan juga itulah yang terakhir. Maksudnya sekali sajalah haji Nabi. Adapun umrah Nabi 4 kali. Okay? Jadi ketika Nabi buat haji, ketika di Padang Arafah, maka Nabi memberikan wasiat ataupun memberikan khutbah kepada orang ramai di sana, maka turunlah firman Allah surah Al-Maidah ini ayat 3. Okay? Sebagian ulama mengatakan ini merupakan ayat yang terakhir. Okay? Ini adalah merupakan ayat yang terakhir, yang menunjukkan bahawa hukum hakam Islam ni telah sempurna. Ayat yang terakhir. Ayat yang terakhir ni ada banyak sebenarnya. Jadi ada ayat yang akhir tentang hukum hakam, ada ayat yang terakhir tentang syariat, dan banyaklah, saya pun dah ingat sudah. Cuma di antara khilaf ulama tersebut adalah ayat surah Al-Maidah ayat 3 ini, di antaranya yang ada ulama kata ini adalah ayat yang terakhir. Sebab menunjukkan bahawa sempurna, telah sempurna agama. Okay? Ketika Nabi di Madinah, ketika berada di Madinah, ataupun ketika Sayyidina Umar sedang membacakan firman Allah ni, maka orang Yahudi terdengar. Okay, ada riwayat menyebutkan, hadis riwayat Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari, di mana orang Yahudi mengatakan, dia tanyalah, apa ayat yang kamu baca tersebut? Maka Sayyidina Umar pun bacalah, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Lepas tu orang Yahudi itu tanya, bila ayat ni turun? Hari apa? Maka kata Sayyidina Umar, ayat ini turun pada hari Jumaat. Surah Al-Yawma Akmaltu Lakum ni, surah Al-Maidah ayat 3 ni turun pada hari Jumaat. Kemudian orang Yahudi itu kata, kalaulah ayat begini turun kepada kami, nescaya kami akan jadikan hari tersebut adalah hari raya. Kemudian kata para ulama bahawa memang benar hari Jumaat adalah merupakan hari perayaan secara mingguan bagi umat Islam. Umat Islam kan ada sembahyang Jumaat, kan? Terutamanya untuk lelaki lah, yang diwajibkan bagi lelaki sembahyang Jumaat setiap minggu sekali, iaitu pada hari Jumaat, ya. Dan itu adalah merupakan hari raya secara mingguan. Kerana
ada 2 khutbah, kan? Kemudian solat 2 rakaat. Sama seperti sembahyang hari raya Aidil Fitri, Aidil Adha, ada 2 khutbah, ada 2 rakaat salat. Cuma bezanya yang tu sunat, yang ini wajib lah. Okey. Jadi ayat ini turun menunjukkan agama Islam telah pun sempurna. Okey, maka kalau ada orang yang meyakini ada lagi apa? Ada lagi petunjuk selain petunjuk Nabi yang lebih sempurna, atau selain agama Islam ni yang lagi sempurna, maka dia telah terbatal keislamannya. Okey? Telah terbatal keislamannya. Itu di antara dalilnya lah. Ada banyak lagi dalil yang lain. Secara ringkas itulah antara dalil yang lain. Untuk hadis pula, Nabi SAW bersabda, "Inna khairal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah." Hadis riwayat Muslim dan An-Nasa'i. Sesungguhnya khairal hadis, sesungguhnya sebaik-baik hadis. Hadis itu apa? Ucapan. Sebaik-baik ucapan, sebaik-baik perkataan adalah kitabullah, iaitu Al-Quran. Wa khairul hadi, ataupun dalam riwayat yang lain, wa khairul huda, sebaik-baik petunjuk, huda Muhammad, petunjuk Nabi Muhammad. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi Muhammad. Wa syarrul umur, dan seburuk-buruk perkara, muhdatsatuha, adalah perkara-perkara yang baru, yang diada-adakan. Maksudnya yang direka-reka di dalam agama. Maksudnya yang tidak diajar oleh Nabi, tapi dibuat-buatlah setelah Nabi wafat. Maka ada orang buat amalan-amalan yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi. Maka kata Nabi, wasyarrul umur, itu adalah seburuk-buruk perkara. Seburuk-buruk perkara apa dia? Muhdatsatuha, yakni perbuatan yang direka-reka di dalam agama. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan setiap bid'ah itu adalah menyesatkan. Maksudnya bid'ah ni perkara yang barulah. Kata Nabi, setiap perkara yang baru itu adalah menyesatkan. Okey. Dari segi dalil ini menunjukkan bahawa kata Nabi bahawa sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Nabi Muhammad. Maka kalau ada orang mengatakan ada petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad yang lebih baik, maka ucapannya, keyakinannya itu menyalahi keyakinan ataupun bertentangan dengan hadis Nabi dan juga ayat Quran yang telah kita bacakan tadi. Maka itu dengan sendirinya dia telah boleh menggugurkan dia punya keislamannya kalau dia sekiranya dia meyakini begitulah. Dan ada bukti satu kejadian di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah Sayyidina Umar suatu ketika dia jumpa kitab Taurat. Perjanjian lama lah. Maka apa yang Sayyidina Umar buat ni? Sayyidina Umar dia belek-belek, dia tengok-tengok, dia baca-baca. Lalu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Sayyidina Umar, maka Rasulullah pun marah. Rasulullah marah. Ya, lalu Rasulullah pun bersabda, "Amutahawwikuna fiha ya ibnal Khattab?" Adakah kamu ragu terhadap Al-Quran, wahai Ibnul Khattab? Maksudnya Sayyidina Umar lah. "Walladhi nafsu Muhammadin biyadih," demi zat yang jiwa Muhammad di tangannya, "laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyah," demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh aku telah datang kepada kamu dengan membawa ajaran yang putih berkilat, putih berseri, ataupun yang putih melepak lah, yang sangat putih maksudnya. Kata Nabi, "Laqad ji'tukum," sesungguhnya aku telah datang kepada kamu dengan membawa sesuatu ajaran yang sangat jelas, putih, bersih. "Walladhi nafsi biyadi," dan demi jiwaku yang berada di tangannya, "lau asbaha Musa fikum fattaba'tumuhu." Kalaulah sekiranya Nabi Musa berada di tengah kamu, lalu kamu pun mengikutinya dan meninggalkan aku, maka kata Nabi, "wa taraktumuni la dalaltum an sawa'is sabil," maka nescaya kamu pasti akan tersesat dari jalan yang lurus. Okey. Kalau kamu misalnya Nabi Musa ada ketika Nabi Muhammad sudah ada, padahal kamu pergi ikut pelan Nabi Musa, kamu tinggalkan Nabi Muhammad, maka kata Nabi, kamu pasti akan tersesat dari jalan yang lurus. "Walau kana Musa hayyan wa adraka nubuwati ma wasi'ahu illa ayyattabi'ani." Kata Nabi, kalaulah sekiranya Nabi Musa masih hidup dan menjumpai risalahku, maka tidak ada keluasan, kebebasan baginya
melainkan dia wajib mengikuti Nabi SAW. Nabi Musa pasti akan ikut Nabi juga. Kan? Karena apa? Karena memang itulah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan itulah yang disebutkan dalam kitab Taurat tentang akan adanya nabi terakhir. Okey? Kalau siapa yang pernah baca kitab Taurat yang ada hari inilah ataupun perjanjian lama, dia ada tuh, ini yang selalu saya baca kan, dan saya selalu dengar ceramah siapa namanya bukan Zakir Naik, ini yang dia punya guru dia, Ahmad Didat. Kan, Ahmad Didat. Dia ada ceramah khusus tentang tu lagi, yaitu tentang ayat Ulangan 18 ayat 18 yang dia cerita bahawa adanya ketika Nabi Musa bermunajat kan dengan Allah. Kemudian Allah pun memberitahu kepada Nabi Musa bahawa ada nabi yang mana nabi itu sama seperti Nabi Musa, yang berasal dari saudara mereka, maksudnya dari saudara, bukan daripada keturunan mereka tapi dari saudara. Yang dimaksudkan saudara ini maksudnya dari keturunan Ismail, sebab mereka berasal dari Ishak. Ishak punya abangnya yaitu Ismail. Dari keturunan Ismail inilah lahirnya nabi yang terakhir. Okey, banyaklah boleh cari ceramah Ahmad Didat atau Zakir Naik pun sama juga. Dia selalu ulang-ulang ceramah tentang bahawa itu ayat yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad. Dia bahas tentang Nabi Musa sama dengan Nabi Muhammad, memang betul sama. Nabi Muhammad lahir kan tidak ada bapa dia. Begitu juga Nabi Musa tidak ada bapa. Cuma ada ibu lah. Kemudian Nabi Muhammad lahir dipelihara oleh musuh. Siapa musuh dia? Abu Lahab. Abu Lahab yang awal-awal. Kan Abu Lahab ni ketika lahir Nabi Muhammad dia begitu gembira sampai dia membebaskan hamba yang bernama Thuwaibah. Kan? Dia bebaskan hamba dia. Dia kata Muhammad telah lahir. Dia pun gembira, dia pun pusing-pusing tawaf. Muhammad telah lahir, maksudnya anak saudara dia lah. Dia pun gembira ada kelahiran, tapi dia menjadi musuh. Demikian juga Nabi Musa lahir, ketika itu siapa yang ada anak lelaki lahir akan dibunuh. Maka ibu kepada Nabi Musa hanyutkan anaknya di dalam bakul, kemudian akhirnya ditemui oleh Asia kan, yaitu istri kepada Fir'aun itu sendiri. Lalu dipelihara oleh Fir'aun yang juga merupakan musuh kan. Itu antaranya, banyak lagi lah. Betul, yang keduanya persamaan dari segi sama-sama ada berhijrah kan, keluar dari Mekah pergi ke Madinah kan. Begitu juga Nabi Musa dari Mesir pergi ke Palestin. Kemudian apa lagi, diangkat menjadi nabi umur 40 tahun, maksudnya ketika dia betul-betul matang dewasa kan. Kalau Nabi Isa menjadi nabi ataupun dia diangkat menjadi nabi sejak dari bayi lagi, sejak dari lahir lagi. Sebab ketika dia bayi lagi dia sudah bercakap kan, seperti dalam Al-Quran kan. Ataupun kalau mau ikut yang orang Kristian punya ajaran, Nabi Isa mula berdakwah pada ketika umur 30 tahun. Ini bukan 40 tahun, 30 tahun. Pada umur 30, belum pun mencapai umur 40 tahun. Jadi tidak sama. Sebab orang Kristen hari ini mengatakan ayat itu maksudnya merujuk kepada Nabi Isa. Sedangkan yang paling sesuai adalah Nabi Muhammad, kerana Nabi Muhammad lebih banyak persamaan. Nabi Muhammad berkahwin dan ada anak. Begitu juga Nabi Musa berkahwin dan ada anak. Nabi Isa tidak berkahwin. Bahkan bagi mereka tidak boleh kahwin kan. Kalau kahwin apa jadi? Boleh anak Tuhan kahwin. Jadi Tuhan nanti banyak pula lagi Tuhan. Gitulah kira-kira pandangan. Walaupun ada juga di kalangan Kristen yang percaya Nabi Isa ni pernah kahwin. Tapi itu ajaran-ajaran Kristen yang bagi mereka sesat lah. Tapi memang ada. Sampai mereka buat filem lagi kan. Filem Da Vinci Code ke siapa pernah tengok kan, ada wayang tu orang putih. Dia buat cerita tentang tu lah, tentang yang Nabi Isa berkahwin, ada anak dia, keturunan dia konon-kononnya ada, sampai sekarang ni ada. Okey. Jadi kembali balik kepada ni,
cerita tentang Sayyidina Umar membuka kitab Taurat. Lalu Nabi marah. Nabi tidak suruh. Okey. Jadi macam mana dengan kalau ingin ditanyakanlah persoalan, macam mana dengan kebanyakan orang berdakwah hari ini, dia buka kitab kan? Buka kitab Taurat, buka kitab Injil untuk berdakwah. Okey. Dan di sini para ulama mengatakan membuka kitab Taurat ataupun buka kitab Injil yang ada pada hari ini, kalau sekiranya tujuannya untuk mencari kebenaran, maka itulah yang dimaksudkan diharamkan. Seperti mana Sayyidina Umar, dia buka-buka mencari-cari ayat, maka Nabi marah. Tapi kalau membuka kitab Taurat tujuannya untuk menunjukkan kesalahan ataupun keyakinan mereka itu bertentangan dengan keyakinan ajaran mereka sendiri hari ini, kan, seperti orang Kristen, begitu juga orang Yahudi yang mereka sendiri menyalahi ajaran mereka sendiri yang ada dalam kitab mereka, maka itu jawabnya bolehlah, kerana ada di kalangan sahabat Nabi yang mereka sendiri membuka kitab Taurat untuk menunjukkan ayat-ayat, contohnya ayat-ayat tentang rejam, kan, di mana orang Yahudi pada ketika zaman Nabi mereka kata tiada ayat tentang rejam, dia kata di dalam Taurat. Lepas tu sahabat tu kata, cuba buka tangan kamu yang tertutup itu. Bila dia buka tangan dia yang dia tutup tu, ternyata yang dia tutup tu sebenarnya adalah ayat tentang rejam. Mereka menipu, kan, dia menipu. Ada ayat tentang rejam di dalam kitab Taurat. Okey. Mereka cuba menghina Al-Quran lah. Kononnya Quran ni kejam, tapi sebenarnya apa yang dibawa oleh Quran sebenarnya tidak jauh, sama saja dengan apa yang memang telah ada pada syariat terdahulu. Okey. Apa sudah ni kita cerita. Yang keempat tadi ni pembatal syahadah adalah meyakini ada petunjuk Nabi. Meyakini petunjuk Nabi tidak sempurna. Dia yakin bahawa ada petunjuk selain petunjuk Nabi yang lebih sempurna, maka itu membatalkan dia punya syahadah. Ataupun dia berhukum, dia kata ada hukum yang lebih baik dari hukum Islam. Macam hari ini, hukum taghut. Hukum taghut ni hukum yang hari inilah hukum yang dibuat oleh manusia biasa. Pasti ada kekurangan. Orang yang melakukan hukum-hukum selain hukum Islam hari ini, mereka ada dua keadaan lah. Satu, mereka ada yang kalau sekiranya dia tidak melaksanakan hukum Islam kerana ketidakmampuan, dan mereka berkeyakinan hukum Islam itu lebih baik, maka ini tidak mengapa. Okey. Ini tidaklah menyebabkan terkeluar dari Islam. Adapun kalau dia ada orang yang dia berhukum dengan selain hukum Islam, kan, dan dia berkeyakinan hukum selain Islam ni lebih baik dari hukum Islam. Hukum Islam kejam, dia kata. Hukum selain Islam lagi bagus, maka ini bahaya. Okey. Ini bahaya. Okey. Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman di dalam Al-Quran ada 3, yaitu surah Al-Maidah ayat 44, "Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun." Siapa yang tidak berhukum dengan apa yang diturunkan oleh Allah, maka dia kafir. Ayat yang pertama ni menunjukkan kalau orang tu dia tidak berhukum dengan hukum Allah dan dia berkeyakinan hukum Allah itu tidak lebih baik dari hukum manusia, maksudnya hukum manusia lagi bagus, maka ini yang dimaksudkan faulaika humul kafirun, maka mereka itu termasuk di kalangan orang-orang yang kafir. Tapi kalau sekiranya dia tidak berhukum dengan hukum Islam, kerana apa? Kerana hawa nafsu, kerana dunia, maka para ulama mengatakan mereka tetap masih Islam, tidak kafir, tetapi mereka termasuk sama ada menjadi zalim atau menjadi fasik. Kerana ayat selepasnya, ayat yang ke-45 surah Al-Maidah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humudz zalimun." Sesiapa yang tidak berhukum dengan hukum yang diturunkan oleh Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Jadi bukan ada satu ayat sejak kafirun, ada ayat yang menyebut faulaika humudz zalimun, iaitu ayat selepasnya. Kemudian dua ayat selepasnya, ayat yang ke-47, "Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun." Siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, maka dia termasuk di kalangan orang yang fasik. Jadi ada dua keadaan, satu zalim, satu fasik. Apa beza antara zalim dan fasik? Fasik ni lebih umum lah berbanding zalim. Okey, fasik ni orang-orang yang buat dosa. Adapun orang yang zalim ni ia orang yang
yang tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya lah, dia menuruti hawa nafsu dan seterusnya. Kalau ada orang yang terpaksa kan, dia tidak rela juga, maka mungkin hanya termasuk di kalangan orang yang fasik saja. Fasik ni adalah orang yang melakukan maksiat ataupun orang yang melakukan dosa lah. Berbeza dengan zalim, orang tu memang sengaja buat. Tapi berbeza dengan kafir. Dia ada satu yang lebih teruk, iaitu kafir. Yang kedua zalim, peringkat kedua zalim, atau yang paling ringan fasik. Orang yang fasik. Yang kelima. Yang kelima, yang terakhir lah. Yang terakhir untuk malam ini. InsyaAllah kita sambung lagi, ada 5 lagi. Mungkin saya perlu lajukan lagi lah pada masa akan datang. Al-khamisu, yang kelima, man abghadha syai'an mimma jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara. Wad dalilu qawluhu ta'ala dzalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Yang kelima, sesiapa yang membenci apapun dari apa-apa jua yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun dia sendiri mengamalkannya ataupun dia mengerjakannya, maka dia menjadi kafir. Maksudnya apa? Dia membenci apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu syariat, itu agama. Apa yang dibawa oleh Rasulullah, Al-Quran. Dia benci Al-Quran. Dia benci sunnah Nabi. Maka ini telah menyebabkan dia terkeluar dari Islam. Kerana Allah berfirman, "Dzalika bi annahum", demikian itu kerana mereka membenci akan apa yang Allah turunkan, sehingga Allah pun menghapuskan, menggugurkan seluruh amalan mereka. Surah Muhammad, surah ke-47 ayat ke-9. Ayat yang ke-8 sebelum ayat yang ke-9 ni, Allah berfirman, "Walladzina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum dzalika bi annahum karihu ma anzalallah fa ahbata a'malahum." Dan orang-orang kafir, kecelakaan bagi mereka dan dia menghapuskan amalan mereka. Demikian itu kerana mereka membenci akan apa yang Allah turunkan, sehingga dia pun menghapuskan amalan kebaikannya. Minta maaf terkeluar. Mungkin tadi kurang lain tak kuat kali. Jadi terkeluar sendiri. Jadi dari surah Muhammad ayat ke-89 ini Allah menyatakan bahawa orang-orang kafir ataupun orang-orang yang membenci apa yang Allah turunkan, maka Allah menggugurkan, menghapuskan seluruh amalan mereka. Maksudnya sama seperti orang yang melakukan kesyirikan. Contoh kekufuran jenis ini yang banyak terjadi adalah apa dia? Di antaranya adalah seperti orang yang membenci syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya apa? Yang dibawa dalam yang kitab yang saya bawa ni, syarahan lah. Ditulis oleh ustaz daripada Indonesia lah, dia syarahkan kitab ni. Dia sebut antaranya apa dia? Seperti orang membenci poligami, membenci harta warisan yang dibahagikan antara lelaki dan perempuan, lelaki 2 kali ganda berbanding perempuan. Contohnya harta harta waris lah, kan, harta faraid ni, kan, pembahagian tu dibagi oleh Allah dalam Quran. Kemudian ada membenci persaksian, lelaki itu 1 berbanding perempuan dikira 2. 2 sama dengan 1 lelaki. Ataupun dia membenci melaksanakan haji di Baitullahil Haram di Mekah. Maka itu semua ini yang banyak terjadi, boleh menyebabkan terjatuh ke dalam kekufuran. Cuma adakah semua kebencian terhadap syariat Islam ini ataupun simbol-simbol syiar-syiar Islam menyebabkan jatuh kepada kekufuran? Maka jawabnya tidaklah. Tidak semua. Benci yang dimaksudkan ada 2 keadaan. Satu, benci secara asal, iaitu benci pada syariat dan yang membuat syariat, iaitu Allah. Kalau orang tu benci pada syariat ataupun yang membuat syariat itu sendiri, itu Allah itu sendiri, maka inilah yang dimaksudkan dia kufurlah, kafir. Keluar dari Islam. Tapi kalau sekiranya dia benci kerana malas, kerana dia terasa berat untuk
melaksanakannya. Maka benci yang kedua ini tidaklah membatalkan keislaman. Cuma dia berdosa lah. Dia dikira sebagai berdosa dengan kadar yang berbeza-beza mengikut kadar kebenciannya. Kalau bencinya tu terlampau benci, maka besarlah juga dosa dia. Kalau bencinya sikit-sikit saja, tapi tidak juga lah dia, bukan dia membenci Allah, tidak, tapi dia rasa macam berat contohnya, kan? Maka terkeluar lagi sekali ya. Okey. Jadi yang kedua, benci kerana malas ataupun kerana terasa berat, maka inilah yang ini tidak membatalkan keislamannya. Okey, apa dalil dia? Dalilnya Allah berfirman surah Al-Baqarah ayat 216, Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa khairul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Telah diwajibkan ke atas kamu untuk pergi berperang padahal kamu membencinya. Jadi Allah kata Allah wajibkan berperang, tapi kita pun benci berperang. Jadi benci yang kedua ni Allah kata ini tidak mengapa. Ini memang normal, biasalah, kan? Seperti perempuan, dia benci poligami, bukan dia rasa benci syariat tersebut, tidak, tapi kerana dia benci. Kenapa? Kerana dari segi mungkin terasa berat, kan, ataupun dari segi pengalaman-pengalaman yang banyak dilalui oleh orang, kan, dan seterusnya. Seperti banyak yang terjadi hari inilah menyebabkan orang benci pada poligami contohnya. Tapi seboleh-bolehnya janganlah dibenci pada apa yang telah disyariatkan oleh Allah. Ada hikmah dia, besar hikmah dia. Seperti kalau kita dengar ceramah Dr. Zakir Naik, kan, dia bagi ceramah memang sangat bertepatan lah, memang kena macam di negara Eropah atau di barat, di mana perempuannya lebih banyak lagi, berganda banyaknya dari lelaki. Kemudian dia bagi contoh lah, banyaklah contoh, saya tidak sebutlah, boleh cari-cari apa jawapan dia bila orang tanya, kan, tentang syariat seperti contohnya poligami, kan. Jadi kutiba alaikumul qital, Allah kata telah diwajibkan kepada kamu berperang tapi kamu membencinya. Maka Allah pun kata apa? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ianya baik bagi kamu. Wa asa an tuhibbu syai'an, boleh jadi kamu menyukai, mencintai akan sesuatu. Wa huwa syarrul lakum, tetapi sebenarnya ianya buruk bagi kamu, tidak baik bagi kamu. Wallahu ya'lamu, dan Allah itu Maha mengetahui. Wa antum la ta'lamun, sedangkan kamu tidak mengetahui. Jadi Allah lebih tahu apa yang kita tidak tahu. Maksudnya manusia ini sangat terbatas ilmunya. Allah lebih tahu apa yang Allah telah tentukan, apa yang Allah telah syariatkan untuk kita laksanakan ataupun untuk manusia, pasti membawa kebaikan. Walaupun di mata kita rasa rasanya macam tidak adil contohnya, kan. Padahal Allah sudah tentukan, maka tidak ada istilah tidak adil di sisi Allah. Kerana Allah itu memang maha adil, kan. Allah itu Al-Hakim, maha bijaksana, kan. Maka Allah tu tidak pernah berbuat kezaliman. Jadi saya kira cukup dahulu 5 lah untuk hari ini. Yang keenam ni pun baik. Yang keenam ni tentang orang yang mengejek, memperolok-olok agama, kan. Istihza, dia panggil istihza. Dia mengolok agama, mengolok Allah ataupun pahala atau tentang dosa. Ini pun sama. Ada banyak dalilnya yang menunjukkan bahawa orang yang memperolok-olok agama ni adalah membatalkan dia punya syahadah dia. Jadi bahaya. Itu sebab hari ini kalau orang buat lawak, kan, janganlah ambil bahan agama sebagai buat lawak, kan. Carilah bahan lain. Jangan agama dibuat sebagai bahan supaya orang ketawa. Tidak boleh. Bahaya, bahkan boleh menyebabkan terbatal dia punya
syahadah. Itu yang keenam lah, nanti kita akan bahas pada masa akan datang. Jadi saya kira cukup dahulu untuk malam ini. Kalau ada soalan kan saya baca dulu lah. Atau kalau ada satu dua macam tiada soalan kan? Semua paham. Mungkin kita boleh simpulkan. Yang pertama apa dia? Siapa ingat? Yang pertama dosa pula. Pembatal syahadah yang pertama adalah syirik lah. Okey. Melakukan kesyirikan. Yang kedua apa dia? Dia menjadikan perantara antara dirinya dengan Allah untuk dia berdoa, meminta syafaat dan bertawakal kepada perantara tersebut. Okey. Yang ketiga apa dia? Yang ketiga tidak mengkafirkan orang yang kafir. Okey, atau ragu kekafiran mereka ataupun membenarkan pandangan ataupun keyakinan orang kafir. Maka ini kafir ataupun keluar dari Islam, menyebabkan batal syahadah. Yang keempat, meyakini ada petunjuk selain petunjuk Nabi yang lebih sempurna. Okey, ataupun sama pun tidak boleh juga. Dia kata sama-sama sempurna. Islam pun bagus, yang lain pun bagus. Dia menyamakan, tidak boleh. Islam yang lebih, mesti lebih lagi. Okey. Kemudian yang kelima, yang terakhir yang kita sebutkan tadi adalah orang yang membenci sesuatu yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, dia benci pada apa yang dibawa oleh Rasulullah walaupun dia mengamalkan. Contoh yang tadi, kalau contoh yang lain saya boleh bagi contoh-contohlah. Orang tu tidak suka janggut kan. Ini ada berlaku tempat kami dulu. Dia tidak suka. Dia kata apa? Janggut kolot, dia bilang. Nampak semak, dia kata. Coba kalau tidak ada janggut. Kan bersih, cantik, dia bilang. Lebih kemas kalau tidak ada janggut. Padahal Islam mewajibkan. Bahkan ada hadis-hadis Nabi tentang Nabi SAW mengatakan, hendaklah kamu memendekkan misai dan membiarkan janggut. Okay? Walaupun nampak macam remeh je pasal janggut je pun. Tapi janggut ni adalah syariat. Memang Rasulullah perintahkan supaya dibiarkan. Jangan dicukur. Okay? Tapi kalau orang tu cukur saja, dia kata itu sunnah. Dia tahu cuma biasalah hawa nafsu. Dia mau supaya tetap dia mau nampak smart kan, cantik. Maka itu tidaklah menyebabkan terbatal. Tapi kalau memang dia sendiri benci dalam, saya tidak suka pakai janggut. Sebab janggut tu bagi dia tidak logik. Kalau kata janggut ni satu sunnah, ini bahaya. Ini ucapan boleh membatalkan keislaman. Kalaupun dia tidak suka, tapi jangan tidak suka pada syariat, terutamanya pada pembuat syariat. Itulah yang menyebabkan dia dikira sebagai terkeluar dari Islam atau membatalkan syahadahnya kalau sekiranya dia benci pada apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun dia sendiri pakai, ataupun dia pun ada janggut, tapi dia tidak sukalah. Kenapa dia pakai janggut? Contohnya pasal contohnya istri suruh, contoh kan. Maka yang kalaulah contohnya begitu, tidak apalah kan. Dah dapat masuk sudah ni. Terkeluar lagi. Di kampung sini. Okeylah, sudahlah. Di kampung. Nah, sama ada kurang lain satu. Itu bukan kata Sudahkah? Sudah anak pun kurang lain. Gimana? Okey. Lah yang okeylah tu. Cukuplah sebab balik-balik sudah. Balik-balik terkeluar sudah. Okeylah. Jadi soalan pun ndak juga kita dapat, ndak sempat je kalau mau jawab. Jadi insyaallah minggu depan lah. Kalau ada soalan. Adakah soalan? Macam tiada soalan? Tiada kan?
Jadi saya tutuplah, kita tidak ada soalan, sudah senyap semua. Ya, yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, sudah. Oke, jumpa lagi.